Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv nkauj muam phooj ywg cov mloog sawv daws thiab. Zoo siab tos txais nej txhua txhua tus rov qab los koom nyob rau hauv kuv Dab Neeg ib channel no dua ib zaug ntxiv. Thiab nyob li hnub me ntawm no ces yuav rov qab los tham zaj dab neeg Mas Cas uas yog ntu plaub, yuav muab tham txuas rau ntu peb ntawd thiab. Thiab tsis tas li ntawd, thaum koj los pom kuv tshooj YouTube uas yog Dab Neeg ib channel ntawm no lawm, nco qab ntsoov nias tiv tam kuv, txhawm rau qhov kom cov phub tiv tam nce ntau 1000 leej. Thaum cov phub tiv tam ntau 1000 leej lawm, kuv yuav los ciaj nyiaj li qhov kuv hais ntawd rau nej txhua leej txhua tus na. Ces yog li ntawd yuav rov qab los tham Mas Cas nyob rau ntu plaub, uas Mas Cas kuj zoo ib tug cawm seej Hmoob nyob rau lub sij hawm yav ntuj thaum ntawd thiab. Es yog li ntawd thov coj tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsis hais koj yuav nyob rau qhov twg los xij, los koom kev lom zem ua ke nyob rau ntu no seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Ces txawm nyob rau lub sij hawm thaum uas Mas Cas tau tawm tuaj mus pab teb pab chaw lawm lauj, ces lub sij hawm no zoo hwm tsav rau txiv huab tais los yog hais tias xib fwb Vwj Paj Xab thiab cov thawj tub rog Suav uas lawv yuav nrhiav txoj ncauj kev zoo zoo tuaj mus ntes Mas Cas tus poj niam. Ces yog li ntawd nyob rau ntawm uas Mas Cas tus poj niam los yog hais tias Mas Cas tus niam tsev no no ces lub npe hu hais tias Nkauj Yeeb Lais no na. Ces yog li ntawd Nkauj Yeeb Lais no ces nws yog uas Mas Cas tus niam tsev los yog tias yog Mas Cas tus poj niam lauj. Ces lub sij hawm no Mas Cas tawm tuaj mus pab teb pab chaw lawm lauj, ces zoo hwm tsav rau txiv huab tais los yog hais tias xib fwb Vwj Paj Xab thiab txiv huab tais Suav nws cov thawj tub rog, lawv yuav tuaj ntes kom tau Nkauj Yeeb Lais. Yog lub sij hawm lawv ntes tau Nkauj Yeeb Lais lawm ces Mas Cas yeej kawg yuav nqa dab ntxuam txuj ci ntawd los hloov xwb ntag. Ces yog li ntawd lub sij hawm no ces Mas Cas kuj txeem tau taug kev tuaj mus pab niam txiv kwv tij neej tsa lawm. Ces thaum no muaj ib hnub nyob los mus muaj ib hnub ces Nkauj Yeeb Lais nws kuj txawm npaj lub kawm thiab npaj zoj zeeg tuaj mus teb lauj. Ces thaum no xib fwb uas yog Vwj Paj Xab thiab txiv huab tais Suav cov thawj tub rog lawv twb tuaj mus tos kev zoo zoo lawm na. Ces lub sij hawm no Nkauj Yeeb Lais tuaj txog tod ib tog kev xwb ces cov thawj tub rog Suav los vij vog lauj. Thaum no ces Nkauj Yeeb Lais thiaj tias, Ub, nej ntes kuv ua dab tsi thiab yog li cas nej ho los thaiv kuv kev? Thaum no ces Vwj Paj Xab thiaj hais tias, thaum no xib fwb Vwj Paj Xab thiaj hais tias, Qhov peb ntes koj ntawm no ces twb vim yog koj tus txiv uas yog Mas Cas, nws muaj rab ntxuam txuj ci uas muaj txuj ci zoo, thiab tsis tas li ntawd los rab ntxuam ntawd yog leej twg tau lawm, yuav yog ib tug tib neeg uas muaj txuj thiab yuav tiv thaiv tau yus tus kheej zoo, thiab tsis tas li ntawd los yog hais tias coj mus muag los tseem tau nyiaj zoo, vim nws yog rab ntxuam txuj ci muaj txuj ci thiab tsis tas li ntawd los tseem zoo pov haum pov hwm yus thiab. Ces yog li ntawd Nkauj Yeeb Lais thiaj tias, Au, qhov uas nej los ntes kuv no ces twb vim yog nej xav tau rab ntxuam ntawm uas kuv tus txiv uas yog Mas Cas xwb puas yog? Txhob npau suav kiag hais tias nej yuav tau rab ntxuam. Ces yog li ntawd xib fwb Vwj Paj Xab thiaj hais rau cov thawj tub rog Suav no hais tias, Nej tsis txhob hais dab tsi ntau ntau lawm, nej kav tsij ntes nws khi. Ces yog li ntawd lawv thiaj li tau muab Nkauj Yeeb Lais ntes lauj, lawv coob Nkauj Yeeb Lais kuj tsis tawm tsam yeej lawv thiab. Ces yog li ntawd lawv thiaj tau muab Nkauj Yeeb Lais ntes lawm lauj thiab coj los mus lawm. Ces lub sij hawm no tseem caj rau thaum uas Mas Cas tuaj mus pab teb pab chaw lawm thiab. Ces yog li ntawd xib fwb Vwj Paj Xab nws tau koom tes nrog cov Suav no. Ces thaum no xib fwb Paj Xab thiab cov Suav no lawv thiaj li tau ntiav nyiaj kiag rau ib tug tub Hmoob nyob rau ntawm uas lub zos no thiab. Tus tub Hmoob ntawm no los yog tus tub hluas ntawm no muaj hnub nyoog yog 18 xyoo rau 19 xyoo ntawd. Lawv thiaj li hais tias, Peb muab qhov nyiaj no ntiav koj na, koj mus raws kom tau tus uas lub npe hu ua Mas Cas no los. Yog hais tias nws tsis los no ces nws tus poj niam uas yog Nkauj Yeeb Lais ntawm no yuav raug peb coj mus txiav caj dab pov tseg lawm xwb ntag. Ces yog li ntawd tus tub hluas ntawm no nws raug lawv ntiav ces nws thiaj tau tuaj mus raws Mas Cas lauj. Ces lub sij hawm no Mas Cas tseem tuaj mus kho teb kho chaw pab tau lawv xwb ces ua li cas Mas Cas nyuaj nyuaj siab. Lub sij hawm thaum uas muaj teeb meem li no rau Nkauj Yeeb Lais xwb, ces nyob rau hauv Mas Cas lub siab yeej hnov nyuaj siab tshaj plaws thiab yeej hnov lub siab ua fab ua fwj xwb, ua rau lub siab nyob tsis tus li lauj. Ces nyob rau hnub no ua li cas txawm muaj ib tug tub hluas, tus tub hluas ntawm no txawm tuaj txog ces txawm hais rau Mas Cas tias, Ub, koj puas yog uas Mas Cas? Ces thaum no Mas Cas thiaj tias, Ub, kuv yog Mas Cas, muaj dab tsi? Ces thaum no tus tub hluas ntawm no thiaj hais tias, Tam sim no na, los yog hais tias tam sim no muaj ib tug txiv neej yawg nws lub npe hu tias Vwj Paj Xab no. Tus txiv neej yawg uas yog Vwj Paj Xab ntawd hais tias kom koj kav tsij maj rov qab mus tsev, vim hais tias tam sim no cov Suav lawv tuaj ntes tau koj poj niam uas yog Nkauj Yeeb Lais lawm. Ces yog li ntawd Mas Cas thiaj li hnov tau los yog tias Mas Cas thiaj li ub tau qhov Mas Cas nyuaj nyuaj siab los muaj tej teeb meem dua li no lauj. Ces lub sij hawm no Mas Cas thiaj li hais rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws hais tias, tam sim no kuv twb tuaj pab tau nej kho teb kho chaw thiab kuv twb tuaj pab kho nkeeg kho mob rau nej lawm. Ces tej zaum txij hnub no mus lawm yav tom ntej nej yuav noj qab nyob zoo, yuav tsis ntsib teeb meem lawm thiab. Ces li ntawd kuv yuav maj na, kuv yuav maj es kuv yuav rov qab mus rau tom tsev. Ces yog li ntawd lub sij hawm no Mas Cas thiaj li tau rov qab los mus txog tom zej tom zos lauj. Mas Cas thiaj li tau tuaj mus tsaum os, thaum no ces cov Suav thiab txiv huab tais Vwj Paj Xab lawv lauj, tau caij txog txiv nees thauj Nkauj Yeeb Lais los mus lawm os, los mus rau sab teb chaws Suav lawm lauj. Ces thaum no lawv tau thauj Nkauj Yeeb Lais los mus rau sab teb chaws Suav lawm, ua rau Mas Cas yeej chim siab kawg. Mas Cas los txog ces Mas Cas kuj tau raws qab mus thiab. Thaum no ces Mas Cas tuaj mus txog rau daim lub zos Nplog, lawv kuj muaj ib co nees ces Mas Cas nws kuj tau muab nws cov nyiaj los yog hais tias nws kuj tau muab nws ib qho nyiaj yuav ib tug txiv nees rau nws caij, txhawm rau qhov thiaj li yuav raws ncav Nkauj Yeeb Lais uas yog nws tus niam tsev lauj. Ces lub sij hawm no Mas Cas thiaj li tau yuav kiag ib tug txiv nees nyob rau nram lub zos Nplog nrad tag. Ces cov Nplog nrad thiaj tau muab lawv ib tug txiv nees rau Mas Cas lauj. Ces Mas Cas thiaj li tau caij tus txiv nees ntawd tuaj mus caum os. Mas Cas kuj tuaj mus rau siab ntso xwb lauj. Ces thaum Mas Cas tuaj mus raws ti nkaus ces thaum no lawv twb muab Nkauj Yeeb Lais pav tes taw los yog tias twb muab khi tes zoo zoo lawm. Ces thaum no Mas Cas thiaj tias, Ub, rov qab zog koj dua xwb los? Thaum no ces Vwj Paj Xab thiaj hais rau Mas Cas hais tias, Koj niag ntsej muag ntawm koj yuav heev npaum li cas? Yog hnub no koj tsis xav kom koj poj niam Nkauj Yeeb Lais tuag, ces nco qab ntsoov muab koj dab ntxuam txuj ci ntawm koj coj los hloov. Ho yog tsis li ntawd no ces hnub no peb yuav tua kom koj poj niam tuag rau thaj chaw no rau koj ntsia ntag. Mas Cas thiaj tias, Cov hluas los yog cov kwv tij, thiab tsis tas li ntawd xib fwb Vwj Paj Xab, koj yog ib tug uas muaj txuj zoo tab sis tu siab uas koj tseem mus koom tes nrog haiv neeg Suav tsis los pab peb cov Hmoob lawm. Yog li ntawd, nej kav tsij tso kuv tus poj niam los yog nej kav tsij tso Nkauj Yeeb Lais los rau kuv, rab ntxuam no kuv mam li muab rau nej. Ces yog li ntawd lawv xav tau rab ntxuam lauj. Lub sij hawm no ces thaum Mas Cas hais li no tag ces lawv thiaj li tau tso Nkauj Yeeb Lais los. Ces Nkauj Yeeb Lais thiaj los nyob rau tom Mas Cas dab qaum, ces thaum no Mas Cas thiaj li tau muab rab ntxuam rau lawv lawm lauj. Tiam sis mas lawv twb tsis nco qab ceev faj hais tias rab ntxuam ntawd es yuav yog rab cuav xwb. Ces yog li ntawd lub sij hawm no Mas Cas thiaj li tau thauj kiag Nkauj Yeeb Lais nkawd lem hlo rov qab los mus lauj. Ces thaum no lawv thiaj li tau muab rab ntxuam ntawd coj los siv ua li cas tsis muaj txuj ci li los yog tias siv tsis tau dab tsi li lawm. Xib fwb uas yog Vwj Paj Xab yog tus siv na, tiam sis mas yeej tsis pom ua li cas yeej tsis muaj txuj lawm. Ces thaum no lawv paub tias lawv raug Mas Cas dag lawm lauj. Ces lub sij hawm no lawv thiaj li tau raws zoj zeeg thiab caum Mas Cas nkawd qab tuaj mus lawm thiab. Ces yog li ntawd lub sij hawm no ces cov Suav nrog rau xib fwb uas yog Vwj Paj Xab lawv thiaj li tau caum Mas Cas thiab Nkauj Yeeb Lais nkawd tuaj mus lauj. Ces lawv thiaj li tau raws ceev ceev tuaj mus txog ces thaum no lawv thiaj li tau tuaj mus tav kiag kev thiab hais tias xav tsis txog hais tias koj tus Mas Cas ntawm koj yuav yog ib tug tib neeg uas txawj dag tag npaum li koj. Yog li ntawd zaum no peb raws tau koj lawm, yog koj tsis kam muab rab ntxuam ntawm koj los rau peb, ces zaum no peb yuav nrog koj sib tawm tsam kom muaj pib muaj kawg los yog hais tias hnub no koj yuav tsum tau tuag rau peb xib teg xwb mas thiaj li tag. Ces lub sij hawm no Mas Cas thiaj tias nej cov ntsej muag ntawm koj yog ib co neeg siab phem xwb. Yog hnub no nej tsis txaus siab, nej muaj txuj yeej meem ua tuaj, kuv muaj ci los kuv yuav tiv thaiv thiab. Ces thaum no cov Suav ntawd thiaj li tias tus Hmoob no nyaum dhau lawm thiab hais npaum li cas los nws tsis quav ntsej li. Yog li ntawd cov hluas los peb kav tsij rho ntaj muab tus Hmoob ntawm no tua pov tseg thiab txeeb kom tau nws rab ntxuam tam sim no ntag. Ua rau cov Suav, cov thawj tub rog Suav ntawd ces thiaj li tau thau lawv cov ntaj nrov sib seeb hauv lawv cov hnab los mus vij vog Mas Cas xwb lauj. Ces lub sij hawm no Mas Cas thiaj hais rau Nkauj Yeeb Lais hais tias, Nkauj Yeeb Lais, koj txav pem toj cia kuv sim qhia kev cai me ntsis rau cov Suav no rau soj. Ces thaum no Mas Cas nws thiaj li tau rub kiag nws rab ntaj nrov seeb hauv nws lub hnab los. Nws rab ntaj kuj yog rab ntaj uas ntse pliag thiab hniav ntaj dawb paug xwb lauj. Mas Cas thiaj li tau los nrog cov Suav no lawv sib ntaus sib tawm tsam nrov fij fwj rau qhov ub qhov no. Lawv sib ntaus ces nrov npij nplooj rau pem rau nrad xwb lauj. Ces thaum no Mas Cas nws thiaj li tau nrog lawv sib tawm tsam heev kawg nkaus li. Ces thaum lub sij hawm uas Mas Cas los mus tawm tsam nrog cov Suav no xwb, ua li cas Mas Cas txawm hnov Nkauj Yeeb Lais lub suab hu hais tias, Mas Cas, pab kuv thiab os. Thaum no ces Mas Cas tig hlo mus saib, ua li cas xib fwb Vwj Paj Xab twb muab rab ntaj coj los twb nkaus Nkauj Yeeb Lais lub caj dab, hais rau Mas Cas hais tias Mas Cas, yog koj tsis nres tam sim no ces Nkauj Yeeb Laim coj dab tu nrho los yog Nkauj Yeeb Laim txoj sia tu tam sim no ntag. Thaum no ces Mas Cas tsis pom qab yuav ua li cas, Mas Cas thiaj tias tos me nej ua siab txias txias. Ces yog li ntawd Mas Cas txawm tsis pom qab yuav ua li cas lawm lauj. Thaum no ces cov Suav thiaj li tau tuav lawv cov ntaj los vij vog xwb ntag. Thaum no Xib Hwb Vwj Paj Xab hais tias yog koj tsis muab rab ntxuam muaj txuj ci ntawm koj los rau peb, ces qhia rau koj paub hais tias hnub no Nkauj Yeeb Laim yuav tsum tau tuag xwb mas thiaj li tag. Ces thaum no Mas Cas tsis pom qab yuav ua li cas os, Mas Cas thiaj li tau thau rab ntxuam txuj ci los tuav kiag ntawm tes thiab hais rau Xib Hwb Vwj Paj Xab hais tias muab Nkauj Yeeb Laim tso los kuv mam li muab rab ntxuam no rau nej. Ces yog li ntawd Xib Hwb Vwj Paj Xab thiaj li tau txib ib tug thawj tub rog Suav hais tias mus nqa rab ntxuam ntawd los, zaum no peb yuav tsis ruam li zaum tag los lawm. Ces yog li ntawd tus thawj tub rog ntawd thiaj li tau mus nqa rab ntxuam los na. Thaum nws mus nqa tau rab ntxuam los ces Xib Hwb Vwj Paj Xab nws thiaj li tau muab kiag Nkauj Yeeb Laim thawb kiag los lauj. Ces thaum no Nkauj Yeeb Laim ces sab li sab lawm xwb lauj, vim tias raug Xib Hwb Vwj Paj Xab muab zawm caj dab li ntawd lauj. Ces hnoos nrov qhib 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 rau qhov qub qhov no lawm xwb. Ces thaum no Xib Hwb Vwj Paj Xab laib kiag rab ntxuam uas yog rab ntxuam muaj txuj ci tiag ntawd lawm ntag. Ces Xib Hwb Vwj Paj Xab thiaj hais rau cov Suav hais tias kav tsij tua nkawd tam sim no. Ces lub sij hawm no cov Suav thiaj li rov qab tau tua Mas Cas lauj thiab Nkauj Yeeb Laim nkawd. Ces lub sij hawm no Mas Cas thiaj li tau siv tag nrho nws tej tub ntsuj uas nws muaj nyob rau ntawm nws tus kheej los mus tawm tsam cov Suav no yam ua heev kawg nkaus, thiab tsis tag li ntawd los Mas Cas kuj ntoo ib lub kaus mom thiab tuav rawv nws rab ntaj nrog cov Suav no sib tawm tsam xwb ntag. Tsuas pom hais tias hniav ntaj ces nrov nreeb nreeb rau qhov ub qhov no. Lub sij hawm no Mas Cas kuj chim siab tshaj plaws, Mas Cas kuj tau siv tag nrho nws tej tub ntsuj ib puas tsav yam uas nws txawj los mus tawm tsam cov Suav no, ua rau cov Suav ntawm no ces kuj tawm tsam tsis yeej Mas Cas li thiab ntag. Ces yog li ntawd lub sij hawm no cov Suav no tawm tsam yeej tsis yeej Mas Cas li thiab, ces Mas Cas kuj tau nrog lawv sib tawm tsam tib pliag zoj ntes loo, ua rau cov Suav no ces ntog zom zaws lawm xwb lauj. Thaum no ces Xib Hwb Vwj Paj Xab thiaj hais tias tsis tau lawm na, yog zoo li no lawm no ces peb cia khiav xwb, peb tsis txhob tawm tsam nkawd ntxiv lawm, tso nkawd mus. Tam sim no peb twb tau rab ntxuam txuj ci no lawm. Ces yog li ntawd, ntawd thiaj li tau nqa kiag rab ntxuam txuj ci no mus lawm lauj. Ces lub sij hawm no Mas Cas thiaj li tau los khaws los yog thiaj los tsa kiag Nkauj Yeeb Laim hais tias Nkauj Yeeb Laim, koj puas ua li cas? Nkauj Yeeb Laim thiaj hais rau Mas Cas hais tias tij laug Mas Cas, kuv tsis ua li cas. Ces thaum no Nkauj Yeeb Laim thiaj hais tias tij laug Mas Cas, tam sim no lawv nqa tau wb rab ntxuam muaj txuj ci mus lawm, es wb yuav ua li cas? Ces thaum no Mas Cas thiaj tias tsis muaj dab tsi na, tsis ua li cas, ib pliag lawv nqa mus tsis deb xwb ces lawv yeej yuav tsum nqa tuaj rau wb lawm. Ces yog li ntawd lub sij hawm no Xib Hwb uas yog Vwj Paj Xab lawv thiaj tau nqa kiag rab ntxuam muaj txuj ci ntawd los mus os. Lawv los mus dhau deb paj mas li ntawm qhov uas 100 tawm daj xwb, uas yog dhau deb ntawm Mas Cas nkawd ntsia tsis pom nkawd lawm na. Ces lub sij hawm no ua li cas Xib Hwb Vwj Paj Xab lub zog cia li ntaug nrov, lub zog cia li ntaug nphaws thiab tsis muaj ib lub dag ib lub zog, thiab tsis tag li ntawd los ua rau Xib Hwb Vwj Paj Xab ces sab li sab lawm xwb. Thaum no ces ntshav ntswg thiab ntshav ntseg cia li twv si lawm xwb lauj. Ces thaum no vim yog lawv nqa rab ntxuam no lauj, rab ntxuam no yog rab ntxuam muaj txuj ci zoo heev, thiab tsis tag li ntawd los lawv tsis yog tus tswv ntawm rab ntxuam no ces lawv nqa tsis tau. Vim qhov Mas Cas tuav rau rab ntxuam txuj ci ntawm no ua Mas Cas tug no mas vim Nkauj Yeeb Laim yog txiv huab tais tus ntxhais na, uas yog txiv huab tais tus ntxhais ntawm rab ntxuam no ces yog li ntawd nws muab coj los tsim tsa rau Mas Cas. Ces yog li ntawd Mas Cas thiaj li tau rab ntxuam no, yog Mas Cas thiaj li yog tus tswv xwb. Yog tias lwm tug no ces tsis muaj txoj cai uas yuav los mus tuav tau rab ntxuam no. Thaum no ces Xib Hwb Vwj Paj Xab ces sab heev li lawm lauj. Ces thaum no Xib Hwb Vwj Paj Xab thiaj li xav zoj tias tej zaum sis peb tsis yog tus tswv nyob rau ntawm rab ntxuam no, ces yog peb nqa rab ntxuam txuj ci los zoo li no ces thiaj li muaj tej teeb meem li no ntag. Ces Xib Hwb Vwj Paj Xab thiaj tau txib kiag cov thawj tub rog Suav kom rov qab nqa rab ntxuam no tuaj mus rau Mas Cas nkawd thiab Xib Hwb Vwj Paj Xab no yeej thov kawg nkaus li lauj. Ces thaum no lawv thiaj tau nqa rab ntxuam ntawd rov qab tuaj mus cob rau Mas Cas nkawd thiab Nkauj Yeeb Laim, ces nkawd kuj rov qab los mus lawm xwb. Ces thaum no Xib Hwb Vwj Paj Xab thiaj tau nrog cov thawj tub rog Suav no lawv rov qab los mus rau teb chaws Suav. Thaum lawv los mus txog ces lawv los qhia tej teeb meem no rau txiv huab tais Suav lauj. Ces thaum no lawv thiaj li paub hais tias rab ntxuam txuj ci ntawd tsis yog tus tswv ces yuav tuav tsis tau. Yog li ntawd rab ntxuam txuj ci ntawd ces yuav tsis muaj leej twg nqa tau lawm yog dhau ntawm Mas Cas. Ces yog li ntawd lawv thiaj li tsis mus txeeb rab ntxuam txuj ci ntawd lawm na. Ces yog li ntawd txij ntua lub sij hawm ntawd los mus ces cov Suav no lawv thiaj li tseg ntua txoj kev uas tuaj mus ua phem rau tub huab tais los yog tub Mas Cas lawm. Ces yog li ntawd lawv thiaj li tsis tau tuaj mus tsim kev thiab ntxhov rau Mas Cas thiab Nkauj Yeeb Leem nkawd lawm os. Ces yog li ntawd nyob rau lub sij hawm no Nkauj Yeeb Leem thiab Mas Cas nkawd kuj rov qab los nrog niam txiv pej xeem kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob. Ces kuj rov qab los nyob ua noj ua haus li qub xwb. Tiam sis lub sij hawm no twb dhau los mus ib lub sij hawm los yog lub caij nyoog uas twb tau li plaub tsib lub xyoos tom qab no lawm thiab lauj. Ces thaum no Mas Cas thiab Nkauj Yeeb Leem nkawd kuj muaj ib tug tub lawm thiab. Yog li ntawd nkawd tus me tub ntawm no no ces nkawd kuj tsis tau muab tis lub npe hais tias yuav muab tus tub ntawm no lub npe tis hu li cas. Ces yog li ntawd Mas Cas thiab Nkauj Yeeb Leem nkawd kuj zoo siab tshaj plaws uas nkawd sib yuav los tau tam no nkawd kuj muaj ib tug tub lawm. Ces lub sij hawm no Mas Cas hnub nyoog siab lawm zuj zus xwb lauj. Ces lub sij hawm thaum uas Mas Cas hnub nyoog 40 tawm xyoo lawm ces Mas Cas nrho los yog ib tug uas cawm seej, thiab tsis tas li ntawd los kuj tsis muaj teeb meem ntau tsav ntau yam nkag los rau hauv Mas Cas lub neej. Ces yog li ntawd lub sij hawm no Mas Cas kuj tsis muaj teeb meem yuav nkag los rau hauv Mas Cas lub neej lawm lauj. Ces yog li ntawd nyob rau hauv Mas Cas lawv lub zos, lawv nyob nyob los muaj ib hnub ces ua li cas txawm muaj ib tug tub ntsuag. Tus tub ntsuag ntawm no no ces yog ib tug tub ntsuag uas txom txom nyem xwb na. Ces tsis paub hais tias xyov yog nws nyob nws qhov twg los, tiam sis hnub no no ces nws cia los poob rau hauv Mas Cas lawv lub zos. Ces yog li ntawd thaum nws los poob rau hauv no, nws kuj tau los mus thov Mas Cas thiab tus tswv zos hauv no hais tias nws yog ib tug tub ntsuag uas txom txom nyem xwb, tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm. Ces yog li ntawd nws thov los mus nrog Mas Cas lawv nyob rau hauv lub zej lub zos no, thiab thov kom uas tus tswv zos hauv no ho pab hais niam txiv kwv tij neej tsa los es tuaj thaiv ib lub me nyuam tsev me pheej tsuab rau nws nyob. Ces yog li ntawd tus tub ntsuag ntawm no nws kuj tau los nrog Mas Cas lawv nyob rau hauv lub zej lub zos no. Ces yog li ntawd muaj ib lub sij hawm ces thaum tus tub ntsuag no los mus nyob rau hauv Mas Cas lawv lub zos no lawm, ces nws kuj yog ib tug tub ntsuag xwb ces nws kuj quaj quaj hais txog kev khwv noj khwv haus xwb ces nws yeej tsis swm leej twg li na. Ces lub sij hawm thaum nws ho los nyob tshiab ces nws kuj tsis tau muaj dab tsi li ces tus tswv zos thiab Mas Cas lawv nyob rau hauv lub zej lub zos no lawv yeej nqa ib puas tsav yam yam li lawv muaj tuaj pub rau tus tub ntsuag no thiab. Ces tus tub ntsuag no ces nws thiaj li tau los nrog Mas Cas lawv nyob koom zej koom zos nyob rau hauv lub zos no ces yog li ntawd muaj ib hnub ces Mas Cas kuj tau coj tus tub ntsuag no nkawd tuaj mus saib liaj mus saib teb. Vim lub sij hawm no lub caij luaj teb los nws los txog ze zuj zus lawm thiab, ces thiaj li tau coj tus tub ntsuag no tuaj mus saib liaj saib teb os. Ces thaum Mas Cas nkawd tuaj mus saib liaj saib teb tag ces tus tub ntsuag no nws kuj paub hais tias nyob rau ntawm uas Mas Cas lawv lub zej zog no es tej ciam dej ciam teb nws tsuas yog txij li cas rau li cas thiab xwb. Ces dhau ntawm tod no ces nws muaj ciam dej los yog ciam teb uas yog nplog li lawm los yog tias yog pob thawj li lawm no na. Ces yog li ntawd lub sij hawm no ces tus tub ntsuag ntawm no no ces nws txawm mus kom uas ib tug txiv neej yawg nyob rau hauv lub zos no uas nws txawj txawj ntaus phom thiab txua phom ntawd, txua rau ib rab phom rau tus tub ntsuag no ces tus tub ntsuag ntawm no yog ib tug uas nyiam nyiam laij hav zoov thiab. Ces yog li ntawd tus tub ntsuag ntawm no nws niaj hnub mus laij hav zoov xwb. Ces yog li ntawd lub sij hawm no ces tus tub ntsuag no nws txawm taug kev tuaj mus deb dhau plaws ntawm uas cov liaj cov teb uas Mas Cas nkawd tuaj mus saib saib ntawd na. Ces dhau plaws cov ntawd mus rau puag tom ub lawm lauj, ces nkag rau tom hav zoov lawm. Ces lub sij hawm no tus tub ntsuag ntawm no nws txawm tuaj mus tua kauv tua mos lwj tua npua teb ib puas tsav yam. Yog li ntawd lub sij hawm no nws tuaj mus tua ces nws tua thiab tua, ces nws txawm tuaj mus tua nyob rau sab uas mus rau tom uas cov zos nplog lawm na. Ces yog li ntawd nyob rau sab tod no ces nws kuj muaj cov nplog uas lawv tuaj mus yos yos laij hav zoov thiab. Ces yog li ntawd cov nplog lawv kuj tuaj yos laij thiab tuaj zos ib yam nkaus thiab. Ces yog li ntawd tus tub ntsuag ntawm no nws kuj tau mus na, nws kuj tau mus yos laij tua nyob rau tod. Ces yog li ntawd txawm muaj ib lub ploov los yog hais tias txawm muaj ib lub poov yog nyob rau ntawm lub poov ntawd no ces muaj tsiaj los nyob coob coob ces tus tub ntsuag ntawm no nws txawm mus zov nyob rau ntawm lub poov ntawd. Ces lub sij hawm thaum tus tub ntsuag tuaj mus zov nyob rau ntawm lub poov ntawd no ces kuj muaj ib txiv tub pob thawj uas nkawd tuaj ib yam nkaus thiab. Ces yog li ntawd lub sij hawm thaum uas ib txiv tub pob thawj nkawd tuaj no ces nkawd tuaj txog ces ua li cas tus tub ntsuag ntawm no ho twb tua tau ib tug nploos nyob rau ntawm lub poov ntawd lawm. Ces nkawd tsis txaus siab lauj, ces nkawd thiaj tias ntawm no yog peb li, peb ciam dej ciam av nyob rau sab tom uas peb nplog no lawm. Ho nej Hmoob no ces nej li ntxim rau sab tom mus lawm xwb es yog li cas koj ho nam tuaj tua tom no? Thiab tsis tag li ntawd los lub poov ntawm no mas wb yeej pom lawm na, wb yeej pom thiab wb yeej npaj tias wb yuav tuaj tua, tiam sis koj tua ua ntej li no lawm no ces, koj tua ua ntej li no lawm ces koj tua wb cov tsiaj lawm na, ces ntawd wb yuav tsis txaus siab rau koj. Thaum no tus tub ntsuag thiaj hais rau ib txiv tub nplog ntawd hais tias, Ub, kuv tuaj tua no no los tej no nws yog hav zoov nyob rau tom uas tej tsiaj nyob rau tom hav zoov no, tsiaj nruab nrag xwb no ces tsis muaj teeb meem, ces kuv tua thiab nej tua los yeej tsis muaj li cas. Tiam sis nkawd tsis txaus siab lawm, ces thaum no tus tub ntsuag kuj tau nrog ib txiv tub nplog no nkawd sib cav thiab. Ces thaum no ces nkawd tus tub ntsuag no tua tau ib tug nploos ces tus tub ntsuag no txawm los rau nram nws qhov chaw los yog nws lub tsev pheeb suab. Ces tus tub ntsuag no txawm los nyob rau nram nws lub tsev pheeb suab lauj. Ces nws txawm nyob nyob nram no ces ua li cas nws txawm muab tus nploos ntawd coj los txeev los yog tias coj los phais las nqaij qha no na. Ces lub sij hawm no ces ob tug txiv tub nplog los txog ces ob tug txiv tub nplog ces cem tus tub ntsuag no hais tias, Ub, koj mas tsis ncaj ncees rau wb lawm na. Yog hais tias koj tsis muab tus nploos ntawd koj los faib ib qho rau wb no ces wb yuav tsis zoo siab rau koj. Ces nyob rau lub sij hawm no cov nplog no los kuj yog ua nyaum kawg nkaus li thiab. Ces tub ntsuag tsis pom qab yuav ua li cas lauj, ces nkawd kuj tau cem cem tub ntsuag tag ces tub ntsuag kuj txawm tau muab cov nqaij nploos no coj los faib rau sawv daws thiab. Ces thaum no tub ntsuag kuj rov qab los tsev lawm na, tub ntsuag kuj rov qab los tsev lawm thiab ces tub ntsuag kuj tsis mus laij los yog hais tias kuj tsis mus rau sab tom uas cov nplog tuaj tuaj sab tod lawm. Ces yog li ntawd muaj ib hnub tub ntsuag uas tub ntsuag los nrog Mas Cas lawv nyob rau hauv lawv lub zos no na, tub ntsuag txawm tuaj mus teb ces ua li cas tub ntsuag txom txom nyem xwb. Ces yog li ntawd lub sij hawm no tub ntsuag tuaj mus teb ces ua li cas tub ntsuag txawm tuaj mus teb ua liaj ua teb xwb ces ua li cas tub ntsuag txawm ua npau suav hais tias muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj. Tus hluas nkauj ntawm no ces zoo nkauj heev os, txawm los mus tham tub ntsuag thiab tias, Ub, tus nus, koj lub npe hu li cas thiab yog li cas koj yuav tuaj nyob ib leeg kho siab kho ntawm koj thiab xwb? Ces lub sij hawm no tub ntsuag hais tias, Kuv lub npe ces hu tias tub ntsuag no xwb os, kuv yog ib tug tub ntsuag tsis muaj niam muaj txiv lawm. Ces thaum no tus ntxhais hluas nkauj no thiaj tias, Ub, zoo siab tau paub koj, es koj ne ho puas tau muaj tus hlub li cas thiab? Thaum no ces tub ntsuag kuj pom ua cas tus ntxhais hluas nkauj ntawm no yuav yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas zoo nkauj ua luaj li thiab. Ces lub sij hawm no tub ntsuag kuj qhia tias ib tug tub ntsuag zoo li tub ntsuag xwb, ces tsis muaj leej twg uas yuav kam los hlub nrog tub ntsuag li lauj. Ces thaum no tus hluas nkauj ntawm no nws kuj nrog tub ntsuag sib sib tham ces nws txawm hais rau tub ntsuag tias, Ub, tub ntsuag na, kuv qhia rau koj paub, ob peb hnub tom ntej no xwb no ces kuv qhia rau koj hais tias kuv yuav los mus nrog koj nyob lawm thiab. Ces thaum no tub ntsuag thiaj tias, Ib tug tib neeg txom txom nyem zoo li kuv xwb tsis tsim nyog koj yuav los nrog kuv nyob, thiab koj los nrog kuv nyob wb nyob tej lub niag tsev zoo li no xwb es koj puas txaj muag na? Ces thaum no tus hluas nkauj ntawm no nws tias, Kuv yeej tsis txaj muag li. Ces yog li ntawd lub sij hawm no ces tub ntsuag txawm hais tias, Yog koj tsis txaj muag no los yog koj yuav los nrog kuv nyob los koj kuj los mas. Ces tub ntsuag tseem tsim los na, ces qhov no yog tub ntsuag ua npau suav xwb. Ces yog li ntawd lub sij hawm no thaum tub ntsuag ua npau suav li no tag ces nyob rau hnub ntawd tub ntsuag kuj txawm mus nuv ntses thiab mus ntaus ntses. Ces lub sij hawm no ces tub ntsuag txawm mus nuv ntses thiab mus ntaus ntses lauj. Ces tub ntsuag txawm ntaus tau ib tug ntses loj loj thiab tus ntses ntawd ci ci zoo nkauj heev. Ces lub sij hawm thaum uas tub ntsuag ntaus lawm cov ntses nrog rau tus ntses uas yuav zoo nkauj ntawd, ces tub ntsuag txawm nqa los rau pem tsev teb. Ces lub sij hawm thaum tub ntsuag coj los txog rau pem tsev teb no no ces tub ntsuag txawm muab tus ntses ntawd coj los mus yug, los yog tub ntsuag txawm coj tus ntses ntawd coj los mus nchuav rau hauv lub thoob nrog rau cov ntses coob coob xwb na. Tiam sis lub sij hawm no ces tub ntsuag pom tau tias ub, cas tus ntses no zoo nkauj ua luaj li. Ces yog li ntawd tub ntsuag kuj muab tus ntses ntawd coj los ntim cia rau hauv ib lub thoob dej. Ces tub ntsuag zoo li tub ntsuag txawm xav tias muab tus ntses no coj los yug. Ces yog li ntawd tus ntses ntawm no no ces yog tus nkauj zaj xwb na. Ces yog li ntawd lub sij hawm thaum tub ntsuag mus ntaus ntses thib no los ces tub ntsuag txawm txhua hmo ces tub ntsuag txawm ua npau suav pom ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj los nrog tub ntsuag ua ke tas li xwb lauj. Ces lub sij hawm no tub ntsuag mus coj tau tus nkauj zaj los yog nkauj zaj ntawm no los lawm thiab. Vim hais tias lub sij hawm no ces txiv huab tais zaj tus ntxhais, txiv huab tais zaj yuav muab yuam mus yuav ib tug txiv huab tais zaj nyob rau lwm lub teb chaws tus tub muaj nyiaj nplua nuj. Ces yog li ntawd tus ntxhais ntawm no nws tsis nyiam ces nws thiaj li los pom tub ntsuag na. Ces yog li ntawd nws thiaj li tau los thawj tub ntsuag. Ces yog li ntawd tub ntsuag txhua hmo ces tub ntsuag pheej ua npau suav mus pom tus ntxhais zoo zoo nkauj no xwb lauj. Ces tub ntsuag kuj hais rau tus ntxhais no hais tias koj zoo nkauj ua luaj li thiab yog hais tias kheev lam muaj tiag es nws tsis txhob yog hauv dab ntub npau suav, es nws yog saum neej tiag tiag no xwb ces kuv thov kom uas koj los nrog kuv nyob thiab tsis tas li ntawd los kuv yuav hlub koj. Thaum no tub ntsuag txawm thov li ntawd tag ces ua li cas tag kis thaum uas tub ntsuag uas sawv los na, ces ua li cas nyob rau hnub no ces ntuj los nag xuj xuav xwb, vim hais tias txiv huab tais zaj lawv nrhiav tsis pom lawm na, lawv nrhiav tsis pom lawv tus ntxhais lawm ces lawv yeej txhawj kawg ces lawv tuaj mus nrhiav ces ua rau ntuj los nag, ua rau ntuj los nag lauj. Thiab nyob rau hnub no ces xob ces nws kuj laim laim xob thiab xob kuj quaj quaj kawg nkaus li, xob kuj nthe nrov nti ntwg xwb, xob ces laim nrov rhe rhe xwb yom. Ces lub sij hawm no ces lawv kuj tau tuaj mus nrhiav lauj. Ces lawv kuj los nrhiav txog ntawm tub ntsuag lub tsev ces lawv kuj nug tub ntsuag tias, Au, tus tub hluas los yog tus kwv tij, koj puas pom ib tug ntxhais zoo nkauj thiab, thiab nws hnav daim tiab liab liab los yog hais tias nws sia ib txoj siv thiab, nws sia txoj siv ntawm duav ces yog txoj siv sib dawb no na. Ces yog li ntawd koj puas pom tus ntxhais no? Thaum no ces tub ntsuag tias, Ub, kuv nyob rau ntawm no ces kuv yeej tsis pom leej twg li na. Ces yog li no lawv kuj nrhiav tsis tau li thiab. Ces yog li ntawd lawv nrhiav tsis pom ces lawv kuj rov qab mus lawm thiab lauj. Ces lub sij hawm no ua li cas muaj ib hnub ntawd thaum mas cas nws mus teb los yog tias nws sawv ntxov nws yuav maj mus ua teb ntawd na, ua li cas lub sij hawm thaum uas sawv ntxov ntawd xwb ua li cas mas cas txawm pom ib tug hluas nkauj. Ces tus hluas nkauj ntawd txawm ev lub kawm thiab taug kev tuaj txog ntawm uas tus tub ntsuag no daim teb. Ces yog li ntawd tus hluas nkauj ntawm no txawm tuaj pom ces txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Ub, nyob zoo os tus nus. Nyob rau hnub no ces tub ntsuag mam tig los saib tus hluas nkauj no, ua cas tus hluas nkauj no yuav zoo nkauj ua luaj thiab tsis tag li ntawd los tus hluas nkauj no zoo ib yam li tus uas nws niaj hnub ua npau suav pom nyob rau hauv nws zaj npau suav. Ces yog li ntawd tus tub ntsuag ntawm no thiaj hais tias, Ub, cas zoo li tus muam, kuv twb yuav pom koj qhov twg los lawm na. Ces thaum no tus muam ntawm no thiaj hais rau tub ntsuag hais tias, Ub, leej nus, koj tsis nco qab kuv lawm, kuv thiab koj wb yeej sib pom los tau ob peb zaug no lawm thiab. Ces lub sij hawm no tus ntxhais ntawm no nws txawm tuaj nrog mas cas tham thiab tuaj pauv zog los yog tuaj nrog mas cas ua liaj ua teb lauj. Ces txhua txhua hnub ces nws pheej tuaj li no lauj, mas cas tsis nco qab nug hais tias nws nyob qhov twg tuaj tiag tiag thiab, thiab yog vim li cas nws ho tuaj li no. Ces lub sij hawm no mas cas kuj rov qab los mus tsev lauj. Ces tus tub ntsuag na, thov txim yom, tus tub ntsuag kuj rov qab los mus tsev ces nws kuj los mus ntsib mas cas. Ces nws thiaj hais rau txiv hlob mas cas tias, Ub, mas cas lauj, kuv qhia rau koj, thaum no kuv mus pw tom teb ob peb hnub tod ces kuv tsis paub tias xyov yog ua li cas lawm na. Muaj ib zaug ces kuv mus ntaus ntses los txog ces kuv txawm ua npau suav li no li no. Muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj los nrog kuv tham thiab tsis tag li ntawd los kuv kuj tau pom nws kiag lawm thiab. Ces thaum no mas cas thiaj hais rau tus tub ntsuag no tias, Ub, me tub, yog zoo li koj no mas yuav muaj teeb meem rau koj tus kheej na, yog li ntawd koj yuav tsum tau ceev faj thiab. Ces yog li ntawd mas cas nws thiaj li tau ntaus tau ib lub kauj tooj pab, muab lub kauj tooj pab no rau tus tub ntsuag no coj, hais tias, Me tub na, yog li ntawd txij hnub no mus no ces uas koj yuav tsum tau coj lub kauj tooj pab ntawm no rau ntawm koj sab tes no tag li xwb, es nws thiaj li yuav tsis muaj kev phom sij teeb meem ib puas tsav yam los rau koj tus kheej. Ces thaum no tus tub ntsuag no thiaj hais rau mas cas tias ua li ntawd. Ces yog li ntawd tus tub ntsuag ntawm no nws kuj tau muab lub kauj tooj ntawd coj los coj. Tab sis thaum uas nws muab lub kauj tooj ntawd coj los coj no ces ua rau nws yeej tsis npau suav pom tus hluas nkauj uas zoo nkauj ntawd li lawm. Ces txij ntua hnub ntawd los nws kuj tsis ua npau suav pom tus hluas nkauj no li lawm thiab. Ces yog li ntawd lub sij hawm no ces nws tsis ua npau suav pom tus hluas nkauj no li lawm lauj, vim hais tias mas cas muab lub kauj tooj no rau tus tub ntsuag no coj ces ua rau tus tub ntsuag no nws pom tau hais tias nws tsis ua npau suav pom tus hluas nkauj ntawd li lawm. Ces yog li ntawd txij ntua hnub ntawd los no ces tus hluas nkauj ntawd nws ua ib siab lawm na, vim hais tias lub kauj tooj pab no no ces tus hluas nkauj uas yog nkauj zaj los yog nkauj zaj ntawd nws yuav los nyob ua ke los yog hais tias yuav los nyob tsis laib ze mas cas, nyob ze tsis laib tus tub ntsuag no lawm. Ces yog li ntawd tus tub ntsuag ntawm no ces nws yeej tsis ua npau suav pom li lawm thiab. Tab sis mas nws yog ib tug tub ntsuag txom txom nyem xwb ces nws kuj tsis xav kom uas nws tus hluas nkauj uas nws niaj hnub ua npau suav pom ntawd los nyob rau hauv nws lub neej ces nws kuj kav liam lawm thiab xwb. Ces tus tub ntsuag no nws kuj los nrog mas cas lawv nyob rau hauv lawv lub zej lub zos. Ces yog li ntawd nyob rau hauv mas cas lawv lub zos no muaj ib tug hluas nkauj na. Tus hluas nkauj ntawm no ces lub npe hu tias Maiv Tsab no na, los yog lawv nyiam hu tias Maiv Tsab los yog tias Nkauj Tsab no xwb. Ces yog li ntawd Maiv Tsab no ces nws kuj yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj thiab nyob rau hauv mas cas lawv lub zos no thiab. Ces yog li ntawd tus tub ntsuag ntawm no nws kuj txawm tau tuaj mus tham, los yog tias tus tub ntsuag ntawm no nws kuj tau tuaj mus tham tus hluas nkauj uas yog Maiv Tsab no thiab. Ces yog li ntawd lub sij hawm no ces muaj ib tug tub hluas lub npe hu tias Lij Xeeb no na. Ces tus tub hluas uas yog Lij Xeeb ntawm no thiaj li tau tuaj nrog tus tub ntsuag nkawd mus tham tus ntxhais uas yog Maiv Tsab ntawm no thiab. Tiam sis nyob li ntawm tus ntxhais uas yog Maiv Tsab ntawm no no ces nws ho nyiam tus tub ntsuag heev lauj, vim tus tub ntsuag yog ib tug tib neeg uas txawj tham lus thiab tsis tas li ntawd los kuj tham lus zoo. Ces yog li ntawd tus uas ntxhais uas yog Maiv Tsab no ces nws kuj txawm nyiam tus tub ntsuag no heev os. Ho nyob zoo, nyob rau ntawm uas tus tub hluas uas yog Lij Xeeb ntawm no no ces uas nws kuj tuaj mus tham tus ntxhais Maiv Tsab no ib yam nkaus thiab. Tiam sis tus ntxhais Maiv Tsab no no ces nws ho nyiam uas yog tus tub ntsuag no heev dua. Ces li ntawd tus Lij Xeeb nws tsis tshua nyiam tus tub ntsuag pes tsawg na, yog hais tias thaum twg nws mus pom tus tub ntsuag tham nws tus hluas nkauj uas yog Maiv Tsab no mas nws yeej chim siab kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd tub ntsuag thiab Lij Xeeb nkawd txawm tau los mus tham tus hluas nkauj uas yog Maiv Tsab nyob hauv Mas Cas lawv lub zos no. Tham thiab tham os, ces thaum no nkawd kuj txawm mus tham thiab tham ces thaum no ces muaj ib zaug lauj ces uas ua rau tus tub ntsuag no nws thiaj li tau los sab laj rau Mas Cas hais tias nws xav yuav nyab lawm, xws li nws xav yuav tus ntxhais uas yog Maiv Tsab nyob rau hauv lawv lub zos no na. Es yog li ntawd ib tsoom niam txiv nkauj muam phooj ywg cov mloog sawv daws thiab, nyob rau Mas Cas ntu plaub kuv muab tham coj los xaus li no ua ntej tso, es peb mam sib soj qab koom mloog nyob rau ntu tsib tom ntej no na, seb kuv ho yuav muab tham tau zoo nkaus li cas. Es yog li ntawd ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua nawb.